Eh, Gan. Eh, iyo, Mak. Tadi Gan buek siko, Gan? Ah, ko ngoperai wak dulu, Mak, ah. Ngoperai kan, yo lah, Mak, yo. Ah, ngopi perai bilo lo, ko mangecek kopi perai ko awak. Iyo, iyo, iyo. Apo ni Mak carikan tadi mah? Iyo, ko tadi Sutan baitu jo, batanyo Buya Asmon, eh. Kecek urang Buya acok di ngoperai di anu, cek, lapo kopi. Ah, mako Sutan pai kamari, Mak. Iyo, iyo, iyo. Jadi, apo ko, Mak? Kaba, Mak? Ah, Mak ndak bahas ngoperai ko doh, kan, ah. Ko ado lo tadanga kaba ko, eh. Agak manyangek ka talingo mah. Eh, tentang apo tu, Mak? Alah, ndak baiyo-iyo mamak di kanakan lai ko doh. Ah, iyo nak masuak nampak kanakan ko, mako bacari nah kini Sutan nah. Eh, nan tantang apo tu, Mak? Ah, tantang arato paninggaan, arato warisan. Lah mulai bausik-usik. Ah, itu ndak ado jatah-jatah kamanakan, saba lu. Harus nunggu mamak tibo lu. Eh, iko ndak putuih di mamak ko doh, Mak. Ko syariat ko, Mamak. Bukan itu dibaco dulu. Nan di awak di adaik ko ndak ado untuak laki-laki doh. Nah, kalian banyak nan laki-laki kini. Mande kalian masih iduik. Ajan dibaco-baco tu dulu. Kalau nak baiyo-iyo, baok mamak baiyo-iyo. Iyo, kalau nan warisan ko kan syariat ko, Mak. Iyo, nan syariat tu lai tababeh lo dek ambo nah. Tapi nan awak nan lah turun-temurun ko, baa di adaik awak. Ah, ndak ado urang manyanyalan di syariat-syariat ko doh. Kini ndak baiyo-iyoan jo mamak. Ah, lah ka baituang-ituang sajo nan warisan ko. Iyo, kan itu kan jatah dari ayah ambo untuak kami, Mak. Iyo, dibahas samo-samo dulu. Tu, asuang ka adaik dulu, babaok baiyo-iyo mamak dulu. Ado dunsanak nan padusi. Ado lo jatah inyo tu. Ah, kalian laki-laki bara urang, nanti dulu laki-laki ko. Iyo, kalau manuruik nan syariat nan ambo baco, iyo nan harato pusako ko capek dibagi, Mak. Jan ditunda-tunda. Ambo dek ingin abak ambo nan maningga tu jan sampai taniayo di alam akhirat. Mande masih ado, Sutan. Mande masih ado. Mande kalian masih ado. Tunggu dulu. Jan bagageh-gageh model tu. Iyo, nan mande ko kan kami baranak-baranak kan lai ado nan ka manjago baliau. Iyo, tetap jago. A, nan jatah liau kan ado pulo. A, nan jatah kami ado pulo, jadi tentu ko dibagi, Mak. Apo lai, Amak lah manyampaikan juo ka ambo maja waktu dahulu, baso adaik awak ko sasuai jo syariat, adat basandi syarak, syarak basandi jo Kitabullah. A, manga kok tibo di babagi warisan ko, Amak agak kancang ka adat daripado ka syariat lai. Ayo dak baok baiyo-iyo deh, baa carito. Langsuang-langsuang se kalian putiah nah, siko sakian, siko sakian, ah, itu nan tarang nah. Atau mako ka bajalan jo Sutan kini. Ah, basobok lah kopi dia kan. Yo, tentu dek Sutan dek mangkaji ketek dulu, Mak. Dipaiyoan jo adiak kakak dulu, sabab ambo lah ka jaleh ajo. Kalau tibo ka mamak lah ka jaleh tong ka dek kuah. Iyo, mangkonyo ambo etong dulu jo adiak kakak, Mak. Dipaiyoan jo mamak-mamak sado dulu. Nah, ko ado samakai pawakilan mamak-mamak ko. Dipaiyoan dulu, baa paituang masuak nan ka padusi, baa masuak nan ka laki-laki, baa. Ah, jan diputiah-putiahan sajo dulu. Jadi, ko ka dibagi syariat, ko dibagi adat tu, Mak? Beko bacari dulu. Yang penting adaik awak dulu, baa model dulu-dulu tu. Ah, kan iko juo lah. Jan sampai manyanyalai dulu, ndak ado urang nyanyalai mereka. Ndak ado nan manyalai deh, Mak. Nan adat awak ko ambo maikuik turunan dari ateh atok. Yo nyo, Mak, turun dari ateh. Ah, nan ambo tarimo kini yo itu, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Yo, kalau baitu, syariat manganai harato warih, itu di syariat adonyo, di agamo bahaso tu, Mak. Iyo, di adaik kito kan ado pulo. Dicubo masuakan ka di adaik kito tu. Karano kito basamo-samo. Ha, jan diputiah-putiah sorang lu. Beko nampak jo urang beko, ndak baradaik lo kito bakaluarga beko. Ha, tolong dijago lo itu Sutan jo adiak-adiak tu. Ko baa apo ko, Buya? Ko iyolah sakik kapalo Sutan ko, Mak. Ah, baa caro Buya? Ko lah lantiangan lah kamanakan jo Mak. Indak, ko ambo bukannyo malangkai mamak ambo ko doh, Buya. Sabab ambo kan lah tau lo baa ka kobeh liau, Buya. Liau salalu kalau masalah-masalah nan model iko ko, kecek liau putuih di adaik ajo, Buya. Padahal iko kan harato warih, Buya. Harato warih iko kan nan manuruik pangajian Buya, ko ndak ado adat nan mambahas ko doh, Buya. Ya, dari dulu ko langsuang Tuan Allah. Ha, Tuan Allah namonyo. Iyo, dari Tuan Allah mah. Tapi kan di adaik juo ado dibahas di situ. Ha. Kini tanyolah ka Buya, baa rancak dek Buya ko iyo lah batua, eh. Yo, kalau model iko rasonyo yo mintak patunjuak Sutan ka Buya mah, Buya. Insyaallah. Lah ngopi, Sutan? Kalau kopi, iyolah tadi, Buya. Iyo. Iyo, basariang kopi, Buya. Iyo. Alhamdulillah, ya. Iyo, Buya. Sutan lah dapek juo ngoperai jadi nah. Iyo, alhamdulillah, Buya. Ko dek untuang dek ado Buya di Solok, ko nak bayia ambo mah, Buya. Aman, Sutan, ya. Ya. Rasaki lah sudah. Ya. Ah, tu lah. Ka mano Sutan lari tibonyo mah. Iyo, batua, Buya. Tu lah. Ya, lah, ambo danga jo saketek-saketek tadi. Iyo, Buya. Sutan jo Mamak soal masalah waris ko, Mak, ya. Iyo, batua, ya, Buya. Soal waris, ya. Jadi, masalah pambagian tadi, ya. Jadi, alun buliah dibagi lai kecek Mamak, kan? Iyo, jan disabuik-sabuik lah, cek. Iya, karano mandeh masih iduik, kan? Iyo. Jadi, ndak baitu doh. Awak baliak dulu. Kalau awak babeda pandapek, basalisiah dalam satu pakaro, awak harus baliakan pado Allah dan Rasul-Nyo. Ya, setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maningga, itu kepada Al-Quran dan Sunnah maksudnya. Kepada Allah dan Rasul-Nyo, kepada Al-Quran dan Sunnah maksudnya. Kalau beliau masih hidup dulu, langsung batanyo. Langsung ka baliau. Ya, langsung pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau lah maningga, ya Al-Quran dan Sunnah tadi, awak merujuk. Nah, tentu dengan penjelasan para ulama. Nah, itu ubek perselisihan tu. Ya. Dan kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu dulu. Kalau indak sapaham buek ko, isi kapalo buliah samo itam, Ustaz. Ha, nan isinyo aka basalisiah tadi tu. Ya kan itulah, Buya. Ha, kini awak kan bitu, awak urang Islam. Urang Minang, iyo. Ya, urang Minang, iyo juo. Urang Minang tu nan manantuan awak urang Minang Allah tu. Iyo, Buya. Nah. Jadi, bukan awak nan milih jadi urang Minang. Allah nan langsung. Allah nan manantukan awak lahia dari suku Minang. Jadi, kapado sia awak taat? Kapado pencipta awak ni, yang manantuan awak urang Minang. Ndak buliah status awak urang Minang awak jadian untuak malawan pencipta awak ni. Nah, kan. Nah, tu duduakan dulu ko. Iyo, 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 iyo. Supayo nan sasudah-sudahnyo ko agak lapang dado awak manarimo. Itu lah abih nah, ya. Ya. Abih nah. Yo, kalau nan tadi kan basalisiah kami ko, Buya. Ya. Nah, tentu kecek Buya baliakan ka Quran Sunnah gitu, ya. Nah, adat wak pun baitu sabananyo. Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Batua. Lah paham tu? Syarak mangato, adat mamakai. Adat mamakai. Indak mamak. Syarak manggarih, adat mamaek. Nah, takah itu tu. Jadi, iko ko awak praktekkan di dunia nyatanyo ndaknyo. Jan hanyo simbol-simbol, semboyan, ndak, Buya? Ya, batua. Nah, sabab itu, cubo awak pikia. Pencipta awak sia? Allah, Buya. Allah Subhanahu wa Taala. Nenek moyang awak nan mambuek adat ko, sia penciptanyo? Allah juo. Allah juo. Nah, iko sesuai dengan Al-Quran dalam surah Al-Baqarah tu. Ya, ayat 21 kalau ndak salah. Al-Baqarah, Buya, ya. Ya, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai manusia, beribadahlah kalian hanya kepada Rabb kalian yang telah menciptakan kalian dan orang-orang sebelum kalian. Orang-orang sebelum awak ko nenek moyang awak. Ya. Tentu nenek moyang Minang awak, karano dek Minang tu nenek moyang Minang, tapi ya. Iya, batua. Mereka pun makhluk Allah. Kiro-kiro lai patuik awak, wak adu hukum Allah dengan hukum mereka, sementara mereka sendiri makhluk Allah. Nah, kini kan lah paham ko dulu. Iya, iya. Agar la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa. Nah, kini lah, kalau lah sepakat awak soal bahwa katiko awak babeda pandapek, awak balian pado Al-Quran dan Sunnah dulu. Ya. Sampai adat awak pun mangatoan takah itu. Taruhlah adat awak ndak mangatoan takah itu, tetap juo harus baliak ka Al-Quran dan Sunnah. Nah, kemudian caro awak timbang-timbang lah. Taat pado Allah dan Rasul tu wajib. Sia nan urang bariman pasti ngatoan wajib. Batua, Buya. Barpahala iyo pasti tu. Manantang Allah dan Rasul-Nya, badoso. Haram. Badoso. Ya. Manyelisih Allah dan Rasul-Nya, haram. Tapi kalau ambo manantang mamak ambo, Buya? Ya, tunggu dulu. Oh. Ha, ini itu mah. Manantangnyo dalam apo itu, tu lain parkaro tu. Betul, betul, ya. Betul, Buya. Kaduo, mentaati adat itu ndak wajib. Lun ado basuo dek ambo sampai kini urang mangecekan wajib taat adat. Dan lun ado lo urang nan mangecekan kalau malakukan adat, wak taati adat, bapahalo. Kok ado nan mangecekan, sia nan ka magiah pahalo. Tapi manantang adat ado hukum. Tunggu dulu. Manantang adat pun, maninggalkan adat, itu ndak lo do haramnyo do. Lun ado basuo pituah haram manantang adat. Jadi maninggaan adat pun ndak ado badoso. Ya. Malu tu, Buya. Ah, nyo malu sanjato paliang. Samantara awak kaji ko. Ah, baa kok kareh ati awak manantang Allah dan Rasul padahal nyo haram. Dan malakukannyo badoso. Baa kok maleh awak mantaati Allah dan Rasul padahal nyo wajib. Dan malakukannyo dapek pahalo. Tapi tabaliak katiko di adat. Adat nan ndak wajib, kareh ati awak mangarajoan, padahal ndak ado pahalo. Ah, takuik maningga adat tadi dek alasan malu, padahal ndak ado dosonyo. Ah, baa kiro Sutan, Mak Sutan ko ah. Ah, ko lah duduak dulu. Ya, awak bukan manantang adat dalam artian sembarang manantang adat. Yang dimaksud adat yang basalisiah jo agamo awak. Ya. Nah, banyak adat nan lah ditinggaan urang kini bapadian sajo. Contoh, adat sopan santun ka nan tuo. Baa kok ndak iko nan dipeliharo, iko nan lah banyak ilang kini. Ya, sopan santun nak, ya. Dulu, ambo masih tahu dari urang tuo-tuo dulu, kalau batamu jo guru agamo tu atau buya tu, urang maimbau tu paliang apo ah, "Tuan, assalamualaikum tuan, kama tuan." Memang nyo haragoi. Ini kan ndak ado lai doh. Ya. Dulu urang-urang gaek managua anak-anak nan babuek salah, nan bacaruik tu ah. Sia se urang gaeknyo, anak-anak ko pasti takuik. Kini diberangan dek awak, ha, bagian makan anak den mah, cek urang. Sia nan ka maaja generasi awak lai? Kok ndak nan itu nan dipeliharo gitu? Padahal itu sesuai dengan agamo awak tu. Tu adat awak nak, ya. Ya. Nah, jadi awak baliak ka pangka masalah tadi. Iyo, iyo. Pokok masalah nan masalah waris ko. Iyo. Jadi, itu lah ado lo pedomannyo dalam agamo awak. Jadi dulu biko, awak baco sejarah saketek. Nah, jadi Buya, dia ndak samo paham lo, ambo jo mamak ambo ko, Buya. Pada masyarakat jahiliah, warisan ko dulu itu hanya untuk laki-laki. Padusi ndak dapek doh. Bahkan laki-laki nan ndak pandai baparang pun, ndak pandai main sanjato, ndak pandai naiak kudo, apo lai nan kamayu-kamayu kecek urang Jawa. Mabencong apa, ya? Nan malambai-lambai, ya. Ah, itu ndak dapek waris tu. Ndak hanya padusi sajo. Ya. Ndak dapek waris tu. Jadi ado kezaliman pado perempuan, kaum wanita. Maka Allah menurunkan ayat-ayat waris ko dalam surah An-Nisa. Ya, ayat 11, 12. Ya. Oh, jadi lah tajadi juo maksud saya. Alah, alah. Itu budaya adat orang-orang Makkah dahulu, orang-orang Arab dulu. Ha. Jadi ndak adat awak juo ndak ado waris. Ah, ndak adat awak. Ko maaf, cek Sutan. Awak kan manyampaikan kabanaran ko. Awak kok dapek iyo adat awak, awak pelok. Sesuai slogan awak tadi. Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Batua, Buya. Ha. Sebaliknyo dari adat jahiliah, padusi nan dapek, laki-laki ni indak. Jadi duo sisi mata uang yang samo ko. Ko ado tugas orang-orang yang berilmu untuk mamelok. Sebab itu, para ulama atau para mubalig, para ustad, para buya, nyo ado baban di pundak ko. Manyampaikan yang hak, ndak buliah manyambunyikan. Manyuruakan ndak buliah doh. Jadi misalnyo ambo tahu ko, ko tanggung jawabnyo di akhirat nanti. Dalam surah Al-Baqarah itu ayat 159, "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang Kami turunkan dari keterangan-keterangan yang nyata dan petunjuk setelah Kami turunkan dalam Alkitab, ya, setelah Kami jelaskan kepada manusia di dalam Alkitab, Al-Quran, ya. Kalau umat sebelum awak, Injil, Taurat, Zabur, ya. Mereka itulah orang-orang yang menyembunyikan itu, mereka itulah orang yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh segala makhluk yang melaknat. Barek mah, Buya. Ha. Jadi memang harus disampaikan, Sutan. Nan bareknyo yo awak-awak nan tahu ko, ah. Ka disuruakan demi urang ridho, Allah murka ka awak. Tangguang jawab ado nanti. Dan sadonyo kanai. Disampaian untuk mandapatkan ridho Allah, tapi manusia banyak nan murka. Baa caronyo lai? Wak ajarkan, wak buek paham. Kenapa harus awak berhukum dengan hukum Allah? Kenapa harus begini, dan segala macam. Awak ko kalau maningga, Ustaz, Bu Syikil, ya. Awak maningga, kambalinyo ka sia ko? Allah. Kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami hanyalah milik Allah. Ya. Dan sesungguhnya kami pasti kembali kepada-Nya. Nah, awak ko maaf ko, masuak kubua awak, di kubua awak nanti, atau siapa pun yang dikubua, lah salasai, pulang urang, nan tibo malaikat Allah ko. Indak ado tu balang adaik tibo doh. Ang baa ko ndak? Ha, baa ko ndak ang karajoan adaik waktu iduik? Iyo. Ha, ko iyo ndak, ko iyo memang awak kembali kepada Allah. Bahkan urang-urang terdahulu nan dubalang tu ditanyo jo beko mah, Buya. Dalam kubua lah kalau nyo lah maningga. Ya. Ha, jadi cubo dipikia ko, cubo jagoan iman dalam hati tu. Awak pasti diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuman nan masalah iko ko kalau dibahas, Buya. Macam mamak tadi tu lah, Buya. Jadi baliak kapado itu se lah masalah waris ko. Ya. Jadi, alah ado ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketentuan iko bukan pilihan. Artinyo, hukum waris dalam Islam ko bukan pilihan bisa bitu, sia nan setuju hukum agamo, sia nan setuju hukum adat, ndak buliah ka itu. Nyo wajib dituruti, wajib ditaati. Di basalisiah jo adaik itu, Buya. Oh iya. Karena apa? Langit dan bumi beserta isi milik Allah. Allah yang berhak membagi. Walaupun di tanah Minang latak, eh. Ah, ya. Jankan tanah Minang ko. Bumi, langik, a nan ado di dalamnyo, di antaro kaduonyo milik Allah sadonyo. Jadi, baa kok bisa ka padusi pai, ya, di awak-awak sisio, Ah, itu kaji sejarah lah tu. Kini awak kaji hukum. Ya, mako dibaco lo tadi, Mak, mangalo kok di Makkah tu laki-laki sado, eh. Ya. Kalau dicari lo sebabnyo kadang-kadang versi riwayatnyo banyak. Ndak basuo. Dan tu indak lo diparalukan kadang-kadang. Nan jaleh hasilnyo lah manyalisihi syariat. Nah, jadi baitu. Dibaco di ayat 13 jo 14 surah An-Nisa tu. Sasudah ayat waris ko. Ayat 11 ayat waris, ayat 12 ayat waris. Ya. Ayat 13 jo 14 ko, kalau awak urang bariman, bangkik harok jo takuik awak. Ayat 13 bangkik arok awak. Arok apo? Arok sarugo. Harusnyo ka itu. Lai ado jo iman satitiak dalam hati tu, kan. Harus bangkik arok ko, arok sarugo. Kalau ayat 14, tabik takuik, takuik narako. Nah. Ah, bunyinyo ko, "Tilka hududullah." Itulah batasan-batasan Allah. Apo maksud batasan Allah ko? Ketentuan yang sudah Allah tentukan pembagian waris. Iko dapek satangah, iko dapek saparampek, iko sapatigo, iko duo patigo, iko saparanam, iko saparlapan. Lah hudud, diagiah bateh. Ateh, bawah. Ndak buliah langkau ka ateh, ndak buliah lo kurang dari nan di bawah. Sabateh itu sajo. Ha? Nah. Urang nan mentaati diberi janji oleh Allah. "Wa may yuti'illaha wa rasulahu." Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul. Apa maksudnya? Secara khusus berkaitan dengan waris. Ayat ko, ya. Ya, karena ayat-ayat iko sesudah ayat waris. Taati Allah dalam masalah waris. Dibagi harta ko sesuai dengan ketentuan Allah dan Rasul. Ada porsi, ya, Buya, ya. Ya. Apa jaminannyo? Diberi janji oleh Allah dan Allah pasti menepati janji. Ha? "Yudkhilhu jannatin." Allah pasti memasukkannya ke dalam surga-surga yang mengalir, tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Anda ingin awak ka sarugo, di dalam sarugo tu umua 30 tahun taruih. Bukan 30 tahun awak sarugo, ndak. Umua awak nanti awak ndak ado keteknyo lai tu. Langsuang gadang saumua 30 tahunan. Itulah samo tuo ambo jo mamak ambo suok tu, Buya. Ndak ado nan tuo lai kasadonyo. Tapi nyo tahu ma nan ayah, ma nan anak sadonyo. Iyo, ya. Iyo, iyo. Iyo. Ha? Di sarugo ndak ado tuo. Satiok Jumat, pulang dari Pasar Sarugo, ado Pasar Sarugo? Ado, ya, ya. Ya, isinyo nan datang ka situ laki-laki sajonyo. Pulang dari situ, nan laki-laki, nan suami-suami ko tambah gagah. Istri-istri nan di istana-istana sarugo, ketiko suami pulang, tambah rancak. Kalau di dunia awak kan tambah buruak. Kadang-kadang kan bitu, nah. Nah, kalau nan ka di dunia kan nan di pasa padusi banyak, ya. Ya, makonyo kalau ingin jadi ahli sarugo, karajoan karajo urang sarugo di dunia, oh, apa, laki-laki nan pai pasa. Oh, alah imo, Buya. Nah. Ambo balanjo taruih pasa, Buya. Ah, bini awak di rumah. Bini salah. Di rumah. Ya. Urang-urang lamo, niniak mamak angku-angku awak dulu, nan ka pasa mereka. Istri-istri ko di rumah. Itu carito nyata tu. Iyo. Nan manggaleh ko nan laki-laki. Nan ka dapua kan padusi, ya? Ka dapua padusi. Mambali bahan ka dapua. Kan padusi. Bahannyo laki-laki. Bahannyo laki-laki bali mah. Jadi nan amak, lai amak balanjo pasa. Ambo. Kadang-kadang, ya, kadang-kadang. Basuo jo dek ambo di Sulawesi, kayak itu jo tu mah. Iya, iya, laki-laki nan balanjo. Nah, jadi mengalir di dalam sungai-sungai yang mereka kekal di dalamnya. Ya, banyak kenikmatan surga yang ndak ada habisnya, nikmatnya terus bertambah. Sebaliknya, penduduk neraka, azabnya terus bertambah. Dan abadi di sarugo tu. Kalau dunia ndak ado abadi, makin hari tambah tuo awak. Kalau di sinan ndak ado, tambah rancak. Semakin mudo tadi. Awak kalau di dunia ko kadang basa-basi, eh, lah tambah gagah se mah. Ha, tambah mudo nampak. Nampak nan umua ndak bisa, can tambah mudo. Ha, apo lai untuak dapek koprai. Ha, ndak usah sabuik ambo tambah mudo, ambo agiah jo koprai. Ha. Paham, Awi? Iya. Ha, tu awak tanyo lo ka senior awak ka. Beliau nan paling tuo siko. Iya. Dulu beliau mudo mah. Iya, betul. Ha, tu. Nah, awak taruih nak. Jadi itu batua, Pak Buya. Ketaatan niko, sarugo yang Allah janjikan niko, itu Allah sebut, "Wa dzalikal fauzul azim." Dan itulah kemenangan yang besar. Keberuntungan yang sangat agung. Kalau Jadi, ko maaf nak, awak kalau masalah harato warih ko, kadang kan labo nan awak pikian ko. Deh, bara den ka dapek. Kok dapek nan banyak kan begitu. Jan sampai ndak dapek. Awak lai namuah untuang nan sabana untuang. Kok harato waris, sahari sabih mah. Nah, ko sarugo nan semua orang yang menginginkannyo dan menempuh jalannyo dapek. Ndak ado sampiknyo sarugo tu. Iya. Kalau dunia kadang tadanga kapling rumah sakian ratuih, eh lah abih, ndak ado lai dah. Ha, nah. Nah, awak salasaian dulu, Ustaz. Jadi, ya. Nah, iko berita gembira untuk orang yang mentaati Allah dan Rasul-Nya. Secara khusus tentang waris, secara umum seluruh syariat. Seluruh syariat. Ya. Ambo tambah dulu buliah, siap, ya? Ah, taruihlah, Ustaz. Ah, beko nan janji kecek Buya tadi. Ya. Kalau didangai Allah ko, Buya, akan sanang ati awak tu, Buya. Ah, tu ah. Sajuak. Manga kok Sutan bakareh untuak mambaginyo ko, Buya, sacaro syariat? Ya. Sabab di realita di kampuang awak di Ranah Minang ko nan Sutan caliak, Buya. Contoh, Buya. Tadi kan kecek mamak ambo, nan pusako ko kan padusi bacik. Kecek mamak ambo jo nyo, Buya. Dari dulu tu makan. Dari pangamalan, ah, ko ndak jauah-jauah doh, Buya. Ya. Ado tanah kosong ko, Buya, 2 hektar. Ha? Ado urang ka mambali bangun sekolah. Ya. Sia nan bakuaso situ deh, Buya? Mamak. Nah. Iyo. Dek pandai mamak basilengkong, maetong-maetong. Catatan jo Buya, misal Buya bali ko. Ha. Anggaran sameter 150. Tapi mamak ambo nyabuik jo ambo, 100 nyo se. Kok mamak ko lai ndak? Ah, kok ancak awak bantang jo, Buya. Kok sabab ko kan keadilan ko. Kalau Buya tadi kan nyabuik keadilan syariat ko. Kalau harato waris sacaro syariat ado baik, namonyo, ituang-ituangnyo kan itu, Buya tadi. Kalau di mamak ambo ndak ado, Buya, kalau sacaro adat ko. Sia nan pandai basilengkong, nyo nan paliang gadang. Kan tajadi ketidakadilan, Buya. Iya, iya. Cadiak kan? Atu cadiak buruak namonyo tu mah. Nah, kalau nan itu tu, yo, nah, jadi masalah-masalah nan muncul sasudah itu tu, Sutan, takah ketidakadilan, duto soal harago, itulah efek lanjutan dari ketiko harato ko tidak dibagi sesuai syariat. Ah, itu, Buya. Ketiko awak ko tidak mentaati syariat. Cubolah awak bapikia, kalau awak ka baduto, urang ndak tahu, Allah tahu. Ndak baliak juo ka hukum syariat awak. Dan pasti awak akan ditanyo nanti ko. Awak ndak bisa lari doh. Kama ka mailak dari pengadilan Allah? Awak ka mati. Yo. Ambo tambah ciek lai, Buya. Ko kasus ambo jalen dulu, Buya. Ko di nagari awak ko. Inyo mamak Polowari. Tando tangannyo jo aia ludahnyo ko, apo namonyo? Balaku, ya. Balaku. Ah, di Buya, dek tu ladang nan satumpak sinan, sawah nan satumpak situ. Dek nyo mamak Polowari nyo salasaian surang nyo, Buya. Nyo bawa ka rumah anak bininyo. Ko nan kaponakan-kaponakannyo yang mesti dapek hak di situ, ndak diagiah dek Buya. Nah, ambo takuik mamak ambo ka cuko pulo ko, Buya. Jadi, itu, Sutan. Ko mungkin manyingguang masalah pusako tinggi, pusako rendah. Ancak tu jaleh-jaleh ajo, ancak dibuka. Jadi, kalau dalam Islam, ndak ado istilah pusako tinggi, pusako rendah. Arato sia nan punyo tu punyo inyo. Jadi, kalau awak ingin iyo mangamalkan, kini sia nan macik arato tu, untuak barikutnyo caro Islam bagi. Nan lah sudah dulu tu, tu lah sudah lah etong dek Allah. Iyo, batua. Allah lah akan menghisab amal mereka, Allah yang tahu amal mereka. Ndak urusan awak. Kini awak ka batanggung jawab diri awak. Ndak buliah awak beralasan, urang dulu baa, itu urusan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, lah selesai. Urusan awak kini liak. Awak ko baa, ka dituruik doh. Nah. Ya, kalau nah, jan sampai takah Firaun tu ko, ah. Ko maaf ngecek. Ya. Firaun katiko didakwahi Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi salatu wassalam, kan itu. Qala fama balul qurunil ula. Oh, baa urang-urang dulu tu, cek. Firaun nyo basanda lo ka urang-urang sabalumnyo ko. Berarti mamak ambo tadi baraja. Nah, yo ko, awak kan mangecek. Aku minta maaf, jan, Mak, ah. Jan ditiru. Iyo, bukan awak mamponis beliau, ndak. Jan ditiru lo. Kecek Nabi Musa, "Qala ilmuha inda Rabbi." Kalau itu ilmunyo di sisi Tuhanku, Allah yang tahu. Sabab mereka lah ndak ado lai. Nan tahu amal mereka, Allah Subhanahu Wa Taala. "La yadhillu Rabbi wa la yansa." Tuhanku tidak salah, tidak pula lupa. Sadonyo tacatat sahalih-halih. Jadi, kini jadi, kini bitu, ha. Awak bacolah Al-Quran baliak. Baco ayat 13 jo 14 surah An-Nisa. An-Nisa. Ya, ambo maajak awak sadonyo ko, ah, nan hadir maupun nan mandanga nanti atau manonton. Mawi bagai, maaf ya. Ya. Di ayat ka-14 ko cubo. Jago iman awak ko ndaknyo. Nan tadi bajago berita gambira ko. Mantaati Allah dan Rasulnyo, sarugo. Ya, kemenangan, ya. Kok nikmat sarugo, ah, ndak tangguang. Ya. Ndak ado arti nikmat dunia ko. Nah, ayat 14 tu, ah. Iko maknanyo khusus dan umum. Samo tadi. Lanjutan dari ayat 13 tadi. 13 tadi. Masih berkaitan dengan ayat 11, ayat 12 tentang waris. Nah, "Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adzabun muhin." Nah, artinyo apo? Dan barang siapa yang bermaksiat kepada Allah dan Rasul-Nya, artinya menentang Allah dan Rasul-Nya, tidak mentaati Allah dan Rasul, dan melampaui batasan-batasannya. Nah, itu tadi batasan, ado nan dapek saparlapan, ado nan saparampek, ado nan satangah. Nyo anamnyo tu, ya, nan ditentukan. Ado nan saparanam, ado nan sapatigo, ado nan duo patigo. Ado nan indak dapek samo sakali. Ya, ado lo nan indak dapek. Nah. Jadi dibagi sesuai ketentuan. Barang siapa yang menentang ini, tidak setuju, ya, baik dalam hati, baik dengan ucapan, baik dengan perbuatan, ndaknyo karajonyo iko. Nyo lampaui batas-batas yang telah ditentukan dek Allah. Allah ancam dengan neraka. Allah akan masukkan dia ke neraka. Khalidan fiha. Ya, kekal di dalamnya. Ayat ini, kalau nyo memang menentang Allah secara total, di narako, kekal di dalam. Nah, khalidan fiha. Wa lahu adzabun muhin. Dan baginya azab yang menghinakan. Azab yang menghinakan. Bayangkan, kok kini malu ka dibaco di dunia, Sutan? Ah, Abu Sukil. Kok malu ka dibaco di dunia ko, ah? Kok sabab malu dunia ko banyak mambuek awak terhalang dari syariat. Kadang awak malu dek ka urang, malu dek urang nak. Takucia kito dek urang. Ah, ampia ndak ado kini nan mangecekan, ndak malu pado Allah nak. Kan itu nan nyo patantangkan di mamak. Ah, jadi itu, ya. Kalau di akhirat nanti, kok malu di hadapan seluruh makhluk nampak? Sia nan dipermalukan nanti, orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Nah. Oh, barek kaji. Ya, kok kini malu di dunia, bara urang nan ka mancimeh, ya. Ya, nanti di hadapan seluruh makhluk dari jin dan manusia tu mancaliak. Oh, si fulan tu ternyata, nauzubillah, awak berlindung pada Allah. Ya. Nah, diancam. Ya. Jadi adanya ancaman dengan neraka, itu rumus kaidah yang dijelaskan oleh para ulama, menandakan bahwa dosa itu dosa besar. Doso gadang. Bah, tadi Buya, kalau ado ancaman Ado suatu perbuatan diancam dengan neraka pelakunya, itu berarti termasuk dosa besar. Berarti kan, berarti menentang hukum waris ko, itu doso gadang. Ah, ko mak. Nah. Jadi ko kewajiban awak maagiah tahu sadonyo. Inyo bukan pilihan ko, Ustaz. Kewajiban ko. Ingek-ingek sajo tadi awak kembali pado Allah. Tu kuda ambo runut sadonyo tadi. Iya. Baa kok awak harus taat pado Allah. Dek nenek moyang awak pun makhluk Allah tu sadonyo. Ya. Hanyo palingan beko kaciko kecek mamak ambo mah, Buya. Ka baliak alia adat ko, cek. Ya, pasti kaji ka situ yo, Buya. Ya. Ya, baliak lo ka tadi baliak. Ya. Jadi, kalau adat awak ko sesuai jo syariat, amalkan karanonyo bagian dari syariat. Dapek pahalo awak, tapi kalau awak sekedar mengamalkan adat sajo, ndak dapek pahalo awak doh. Nan sasuai ko paliharo. Dilandasi dengan ilmu bako syariat. Ko itu masalahnyo. Kadang-kadang ado lo nan mamiliah syariat ko karano manguntungkan, kalau adat ndak manguntungkan. Ko ndak lo buliah doh. Awak kalau ingin mangamalkan syariat ko, harus karena mentaati Allah dan Rasul. Paham ndak? Kaji nyo iko mah. Di dunia nyata, ado lo nan basikareh sacaro agamo, ambo ndak rela kalau ndak sacaro agamo. Karano apo? Nyo bukan karano ingin taat pado Allah dan Rasul. Dek dapek banyak. Dek ka dapek banyak. Ha, iko tercela pulo ko. Ah, tunggu dulu, Buya. Ambo kan laki-laki ko, Buya. Ya. Ambo bukan dek karano ambo dapek duo, Buya, sacaro ituang-ituang ko doh, Buya. Dek ado pulo dunsanak ambo nan padusinyo dapek ciek kan itu. Bukan itu doh, Mak. Tu dia, lai. Ni jatah dan padusi ni saralah samo ko. Nah, yo kan itu. Yo, baa kini awak bagi sacaro syariat. Yo, nan dapek jatah ambo, alhamdulillah. Nah, kok sasudah itu beko, kok ka kito, oh, ketek adiak nan padusi dapek, kok baa lo nyo, kok lo lai bisa lo, Mak, baa lah caro baiyo-iyo, lai sandiri lai jatah lah ado dapek ciek surang. Nah, ko adiak padusi ang ko, laki tak ado lai doh. Nah, baik ko ado. Akan tingga itulah ka disusuai tu nyo, Buya. Ya. Jadi, ndak karano padusi ko lamah nyo lagi kadang ado, Buya, ya? Ndak, jadinyo bitu mah, dalam apo ko, tidak selalu padusi jo laki-laki ko satu bandiang duo, ndak. Nyo ado tingkatannyo. Ado saatnyo laki padusi samo pambagiannyo. Jadi awak bitu ah, sabalum manghukumi syariat, wah, kalau syariat tu laki-laki dapek duo daripado padusi. Indak sadonyo doh. Ado saatnyo padusi labiah banyak dari laki-laki. Makonyo awak barajalah hukum waris ko sasuai Al-Quran dan Sunnah. Ado lo samo, contohnyo, maningga seorang, nan tingga anak jo ayah mande. Nah, anak jo ayah mande. Anak padusi laki, ya? Ya, taruhlah laki-laki atau padusi. Ayah jo mande kalau ado anak, ayah mande ko kan nenek tibo jo anaknyo ko. Nan maningga nan anak ko. Tu cucu iduik, tingga jo ayah mande. Dari nan maningga, ado anaknyo, ado ayah mandenyo. Ya, ayah mande kalau ado anak ko, samo pambagiannyo, saparanam. Ayah saparanam, mande saparanam. Ah, cubo caliak. Kan ndak harus selalu, siso ka anak beko, ya. Ndak selalu, banyak nak. Malah kalau anak padusi, bara tu. Ya. Jadi, misalnyo, takah, apo, dunsanak ko. Sanak padusi, kalau nyo sorang dapek satangah. Jadi, memang harus awak dengan ilmu mamahami syariat ko. Ndak serta-merta awak hukumi, laki-laki dapek duo kali dari padusi. Ndak sadonyo tu. Nyo ado level-levelnyo. Ado level masonyo gitu, ya, ya. Bahkan bisa laki-laki terhalang oleh padusi. Ado anak, ado dunsanak saudara. Tu saudara ko kalau ado anak, ndak dapek saudara tu. Saudara laki-laki ko. Anak padusi. Anak nan dapek ko. Iyo. Nah, jadi iko harus dipelajari. Jadi, supayo awak jan sampai awak urang Islam, awak mangaku bariman pado Allah dan Rasul-Nyo, kemudian awak manuduah lo syariat Allah ko ndak adil. Karano awak ndak tahu. Ya, kebanyakan karano ndak tahu. Nan paralu awak katahui pulo soal syariat jo adat ko. Awak bukan manantang adat. Awak ingin maluruihkan adat ko baliak. Ya. Karano awak akan kambali pado Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kegiatan yang berdasarkan syariat, karano ndak diwariskan dengan ilmu, akhirnyo dianggap adat. Contoh, mungkin masalah nikah sasuku dulu lah awak bahas lah kan. Ya. Ha, tu ciek, pado dasarnyo, hukum asalnyo syariat tu. Tapi karano ndak dijelaskan dengan ilmu pado generasi sasudahnyo, akhirnyo dianggap adat. Nyo nan diharamkan tu sasusu, Buya, ndak sasuku. Batua, tu lah sudah lewat kan. Sudah, sudah, Buya. Ado lo ciek lai banyak ko. Contoh, ado di sabuah nagari, namo kegiatannyo ko, nyo babuko basamo. Ya. Bantai jawi, gulai cubadak, pakai dulang nasinyo tu, makan. Oh, bajamba, ya. Ha. Ambo nan ambo tahu sejarahnyo ko, latur namonyo ko. Nah. Sejarah latur ko dulu, angku-angku wak dahulu, 10 malam terakhir, dari magrib sampai bisuak paginyo di musurau sini. Babuko di musala, ha, tu nyo lah baibadah se dalam. Baco Quran, bazikir, solat malam, ya. Iktikaf namo. Yo, yo, lai sasuai syariat, nah, ya. Oleh mande-mande istri-istri mereka ko, istri-istri yang angku-angku wak ko, karano suami indak pulang ka rumah, sahur kok litak sudah mangaji bagai, bamasakan, baantaan ka surau. Di surau pado makan surang-surang, kurang berkahnyo, makanlah bajamba. Urang-urang nak iktikaf. Ah, baitu taruih. Cuma lamo-lamo diwariskan ka bawah, tingga nan babuko se lai. Babuko se. Ah, nan sadiah nah, Sutan. Azan urang panuah. Salasai komat urang, ah, nan masajik ndak juo panuah. Ado ilmu mailang namo kini, Pak. Inaknyo kan, nan nyo undang tu kan babuko basamonyo, Buya, ndak solat basamo tu. Iya. Nah, iko kan sabananyo, iko bukan adat aslinyo. Iya. Iko syariat, tapi lah, apo namonyo, ado terreduksi, takurangi jadinyo. Iya, betul. Akhirnyo turun, turun, turun. Karano apo? Tidak dengan ilmu diwariskan. Sehinggo nan generasi berikutnyo ndak tahunyo tu. Sederhananyo iko, Sutan. Nah, kini awak mangecek ko, ah. Iyo, Buya. Nan mandanga ko, kalau nyo sampaian ka urang nan di lua lah lain kecek kadang ko. Kadang awak samajlis se babisiakan ka kanan ka situ, ah, ndak samo sampai lai. Babisiak caciang kalua nago. Ah, tu ah. Angok-angok nago lo gitu nah. Ah, tu ah. Iyo. Ah, jadi takah itulah makonyo baa caro solusinyo? Harus dengan ilmu. Ilmu apo? Ilmu syariat. Jadi, urang-urang gaek awak dulu mangarajoan ko justru karena syariat, bukan karena adat. Dan nan sadiahnyo tadi, kadang nan masak kan ndak puaso kira. Alah. Jadilah memang lah banyak terkontaminasi, sehinggo lah jauah dari ilmu. Nan dikarajoan, nan dibela, adatnyo jadi lai. Iya. Lutui tadi, ya. Nah, itu contohnyo. Makonyo awak harus dengan ilmu. Nah, termasuk ilmu, sebagian ulama menyebutkan iko nisful ilmi. Ilmu waris ko saparo ilmu. Ya, saparo atau syatrul ilmi, saparo ilmu. Karena apa? Nyo berkaitan dengan harta. Perkara yang sangat besar dalam kehidupan manusia. Sedangkan ayat hutang, so ayat terpanjang dalam Al-Quran. Catat mencatat nak, Buya. Ha, soal harato ko barek. Ya, perselisihan manusia sangat banyak dalam harato. Ya. Jadi, awak imbau lah Sutan jo Mamak Sutan Abu Syakil dan lain-lain hadir siko ke. Yo baraja ilmu waris wak. Supayo dengan ilmu awak paham ternyata syariat Allah ko sangat-sangat indah. Islamlah yang memberikan hak perempuan. ketika mereka dahulu dizalimi. Dan cubo bayangkan tu. Nah, tibo di adat Minang, Buya. Ah, laki-laki lo ndak diagiah. Ah, tu. Dulu kan padusi yang terzalimi. Kini awak lo laki-laki lah terzalimi lai. Ah, betul. Ah, tu nan diamalkan di mamak ambo. Laki kan kuek mancari, kan? Kan iko lah, Buya. Jadi, ko juo lah nan nyo patantangkan di mamak ambo ko. Tulang pungguang laki-laki tu kan. Nah. Ah, dangalah di mamak. Ko ambo bacarito, Buya. Ya. Ko kejadian, Buya. Harato warih. Ado seorang ibu-ibu batanyo ka ambo, Buya. Tu yo antah batua lah jawaban Sutan, antah salah lah. Tapi nan ka Sutan carito ka Buya adalah kronologinyo. Baa kronologi, Buya? Inyo punyo anak nan laki, anak ko laki-laki, dan ado anak-anak yang lain. Maningga abaknyo. Tantu ado warih, Buya. Ha? Ya. Mestinyo kan dapek sekian persen ko nan untuak anaknyo laki-laki tadi, ah. Ya. Indak lamo doh, Buya, maningga bapaknyo tadi, maningga lo lah anak nan laki-laki ko. Padahal jatahnyo alun dapek lai. Ya. Ah, tapi nan bininyo nan masih iduik mulai kecemasan, Buya. Baa kecemasan? Iko dulu ko jatah anak ambo ko. Tapi masih nyo pacik di mandeh ko. Yang mestinyo iko jatah suaminyo gitu. Iyo. Ko paninggalan suaminyo ko. Ya. Yang mesti anaknyo dapek, padahal anaknyo tu lah babini, lah punyo anak. Ya. Ha. Jadi, dek nyo pacik jo di mandeh nyo ko. Alasannyo nyo pacik, anaknyo lah maningga, nan bini anak den kan lah manikah lo, lah ado lo laki. Ah, kini nan pusako untuak anak ambo ko, yo taniak untuak cucu ambo lai. Ah, nan cucu ko, alun lo gadang lai. Ambo simpanlah dengan perjanjian di notaris, baso jikalau nyo lah umua sekian, baru warih ko, nan jatah cucu ko tadi, nan paninggalan abak, ambo saran ka inyo. Lah yakin ibu ka panjang lo umua sampai anak tadi gadang, ya. Jadi, baa di Buya, kan lah menzalimi, Buya. Patuik anak laki-lakinyo tadi dapek jatah, nan bisa nyo bagi untuak bininyo, nyo bagi untuak anaknyo, indak dapek doh, Buya. Ya. Nah, ko dek ulah manjago-jago kecek mamak jo tadi mah, dan masih iduik. Iya. Jadi soal pembagian tu memang itu harus lo awak jalehan, bahwa pembagian tu memang setelah yang punya reto maningga. Dilaksanakan, soal jaraknya ndak ditentukan, tapi secepatnya. Jadi misalnya itu, utang-utangnyo dibayia dari harato inyo. Nah, proses penguburannyo, kain kafannyo pun dari harato inyo. Lah salasai kawajiban ateh namo inyo sadonyo, siso harato ko lah yang dibagi harto waris. Dan harto waris tu harto urang nan lah maningga. Kalau iduik jo urang ndak harto waris namonyo. Iyo, batua. Nah, ko perlu awak beradab pado urang-urang gaek awak mah. Kadang awak ambo ahli waris, tah awak nan diwarisi. Hah? Tu ndak sopan awak ka urang gaek tu. Iyo, tu tamasuak ucapan durako ka urang gaek awak tu. Kadang-kadang awak maraso awak ahli waris urang gaek awak mah. Eh, ahli waris tu kalau urang gaek awak lah maningga. Tapi kok awak maningga dulu? Urang gaek awak ahli waris awak. Ha, jan sampai kato-kato ko taucap dek awak. Tasalah nanti, ya. Salah tu. Nah, jadi, harato nan tasiso ko ahli waris. Tu nah harato waris. Dibagi secepatnya. Ya, dibagi secepatnya. Soal yang berhak manitipan atau maagiahan tu kudian. Kalau inyo bitu ah, andaikan nan laki-laki ko nyo kayo gadang. Nan adiak padusinyo ko miskin. Bansek. Ah, bansek. Inyo harus tahu dulu bara jatah inyo, nyo tarimo dulu, baru nyo agiahannyo. Sahinggo ndak jadi ribuik anak katurunannyo nanti kok inyo lo nan maningga takah tadi. Nah, jadilah jaleh lo kok nyo agiahannyo jatah inyo. Tapi ndak buliah bitu sajo, ambiak sajo bitu. Nyo harus bajaleh-jaleh sadonyo. Iyo. Nah. Dietong dulu bara jatah ambo, jatah kapanakan mamak lah sadonyo, eh. Ah, salasai tu beko rapek ketek lo lah ambo jo mamak. Kok ka diagiahan, kok ka indak. Kan baitu, nan jaleh ko salasai dulu mah. Tapi baa tu, Buya, sabab bakecek tadi, kecek Buya kan, bilonyo ka dibagi kan tu tasarah di awak kan itu, ndak ado ditetapkan. Batua. Iko mande lai, Buya. Angko lai iduik juo, tako iduik juo mandeh angko, ah, jan nan ang sabuik wari-wari siko. Salagi den lai iduik juo, ah, jan ang sabuik-sabuik. Kalau harato mandeh, iyo ndak buliah sabuik. Itu kurang aja namo. Iyo, Buya. Sabab iko kan. Tapi kalau harato ayah nan lah maningga, iyo harus dibagi. Harus jaleh jatahnyo dulu. Ah, jadi, bitu, ah. Iko yang banyak manimbulkan pasalisiahan di kemudian hari. Sampai dunsanak soal harato warih ka pangadilan. Adu-adu otot, bahkan ndak saketek tajadi pambunuahan. Ya. Allah labiah tahu tantang awak daripado awak. Allah labiah tahu ma nan elok untuak awak daripado awak. Di siko pentingnyo, Sutan, penanaman iman, penanaman akidah. Supayo apo? Akidah yang batua tu manjadi panampuang sagalo hukum. Perintah Allah bakarajoan kalau ado panampuangnyo, ado akidah. Sahinggo nyo ndak goyah doh gitu. Ado pondasinyo. Larang Allah ditinggaan. Tapi kalau nan akidah ko nan ndak dibina, mako ambo sabuikan tadi tu, tentang surga, neraka, tanggung jawab pada Allah, awak akan dihisab di alam barzah yang datang malaikat Allah, ya. Ya. Itu akidah. Cubo, lai tabik takuik awak ni. Awak kalau ka manentang hukum Allah, lai ndak takuik awak di narako. Ha, dah. Ya, kalau Sutan itu takuik. Kalau akidah ko nan ndak dipelok, yo ndak basuonyo tu. Tapi kalau akidah ko dipelok, bagagehnyo. Ingat sajolah katiko minuman kareh ko diharamkan di Madinah. Ado nan sadang bambitua, tadanga kaba minuman kareh lah diharamkan, nyo campaknyo. Kalau awak kini kan, tangguang mah, kini terakhir aja. Ya kan? Ha, tu. Astagfirullah. Bakendi-kendi minuman kareh di Madinah tu, nyo serakan dek urang. Ndak ado carito tangguang sataguak ajo, den ndak rela iko, Allah lah mengharamkan. Ndak rela ambo maminum nan diharamkan Allah lai. Sadang minum tacampak, sadang minum tu campakan. Itu kenapo? Akidah lah tertanam dengan batua. Sagalo masalah ko, kalau awak caliak nah, dasarnyo akidah. Kenapo nasihat buya-buya di mimbar, khutbah Jumat, khutbah rayo, kajian-kajian rutin, takah angin lalu se sadonyo, masuak talingo kanan, kalua talingo kiri. Itu kalau lai masuak ajo mah. Ko nyo ka maleong se itu ka balakang. Baa kok ndak banyak barubah masyarakat? Karano akidah ko ndak dipelok. Nah. Kadang beko Buya, dulu Sutan danga tu, Buya. Ah, nan Buya tu, akidah ka akidah, kaji. Itu pondasi. Bayangkan tu, bara lamo Nabi sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan akidah. Dari awal sampai akhir. Bahkan secara khusus akidah yang paling banyak ditanamkan di Makkah, 13 tahun. Khamar tu diharamkan di Madinah baru. Alun pernah dibahas di Makkah, ya, Buya, ya? Alun lai. Karano pentingnyo dulu ko. Sehinggo nanti sagalo perintah jo larangan ko, sami'na wa ata'na. Itu urang beriman. Indak diago-ago dek adat wak tu, dek nenek moyang wak tu. Gitu. Jadi penting wak mendakwahi masyarakat ko memperbaiki akidahnyo dulu. Sehinggo hukum waris, hukum menikah, hukum iko, hukum itu bisa ditarimo dengan lapang dada. Yo takah kawan urang-urang nan lah dapek hidayah, misalnyo maningga riba. Kan akidahnyo dulu tu. Yo bayangkan, 150 juta sabulan, 100 juta sabulan. Karano nyo haram, takuiknyo pado Allah, nyo tinggaan, bagaji sajuta. Mangaleh di tapi jalan. 149 juta kurang mah, Buya. Nah, tu kan. Ado nan ndak bagaji samo sakali, tapi lai iduik juo. Nah. Makan juo kan. Dulu ndak pandai ngopi. Ah, ngoprai kini. Mending ngoprai ke. Ha. Ha. Untuak dek ngoprai tadi mah, Buya. Itu. Itulah rasaki. Rasaki ndak selalu apo. Jadi, kalau awak memperbaiki akidah ko, insya Allah. Ko manyangkuik nan Buya sabuik tadi, Buya, di awal nan Buya sabuik tadi. Nan bumi ko, nan nenek moyang awak, sia nan ciptaan? Allah. Bumi awak ko sia nan manciptaan? Allah, kan bitu. Jadi adat awak siko pun dari Allah sado, kan bitu. Ah, kemudian nan warih kecek Buya kan ndak ado nan pusako tinggi, indak ado lo nan pusako randah, kan biko. Sadonyo harato warih. Nah, ko patang ado juo batanyo ka Sutan, Buya. Amaknyo dapek hibah, ha, hibah keceknyo dari mandenyo pulo. Misalnyo mande Sutan kini nan iduik, ah. Dapek hibah dari ibu mande, berarti dari nenek Sutan. Ya. Ha. tanah jo rumah dihibahkan yo khusus lo ka Mande Sutannyo. Mande Sutan baranak limo. Ado nan laki-laki, ado nan padusi. Ya. Nah, jadinyo lah mulai mandanga-danga kaji, Buya. Iko pusako randah, ko pusako tinggi. Kami ingin ka mambagi. Ah, kalau kasus nan model iko, baa tibonyo ko, Buya? Ya, ndak ado baco pusako randah, pusako tingginyo tu, Ustaz. Ya. Kalau lah hibah tu, tu lah milik inyo tu. Ya. Dan hibah ko kan waktu iduik diagiah. Ya. Iko perlu juo awak nasihatkan ka urang-urang tuo. Katiko urang tuo iduik, nyo agiah anaknyo, itu namonyo hibah. Tapi nyo harus adil pado anak-anaknyo. Kan pernah ado seorang laki-laki maagiah anaknyo di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyo agiah anaknyo. Tanyo dek Nabi, "Apakah setiap anak engkau, sado anak engkau, engkau beri pemberian seperti ini?" "Ndak," ceknyo. "Ko sajo." Harus adil. Ditagur dek Nabi. Oh, berang Nabi, Buya, ya? Ah, iya. Harus adil terhadap anak-anak. Nah, iko kadang-kadang kan awak salahnyo itu. Nan bagiah sorang sajo. Nyo dek sayang eloknyo, Buya. Oh, sayang. Yo, nyo nan surang ko nan paliang elok ka mande, nan salabiahnyo palawan. Ah, nan palawan ko ndak diagiah doh, Buya. Nah, justru dengan itu tambah malawannyo jadi. Nah, awak kan ingin nan palawan ko jadi pahlawan ya lai. Ah, pahlawan. Nah, justru itu, kalau awak ndak berlaku adil ko, akan menimbulkan madarat di muka bumi. Di kesimpulan nan dari terhadap kasus tadi, Buya, ko tatap diituang sacaro warih itu, ya. Kan lah jaleh tu, Mak, ah. Ya. Jadi, kalau dibaco surek An-Nisa tadi, Buya, An-Nisa, ya, dari ayat 11 sampai 14. Akan iko patunjuak kito. Yang 14 takuik, ya kan? Akan itu. Sutan dek takuik di 14 tu, Mak, mangkonyo basabuik lah jo adiak-adiak, baa warih ko kito bagi, kan begitu. Bagi sacaro syariat dulu. Buliah apak awak nan lah maningga ko, salasai lo hisabnyo. Kasih capek sajo lah. Ah, tu sanang ati Sutan, wah. Iyolah, paham ni, Mak, Mak. Ando pijak, ya, tu. Nampaknyo ndak amuah siko sajo dikaji tu. Harus dijalan ka urang-urang sado ko, Mak. Ayo, kini kan alhamdulillah Buya lah mambukak kaji ko, Mak. Nah, iyo. Nah, Sutan tahu kalau lai ado juo urang mambahas waris di ateh dunia ko, tahadang kiamat. Tapi kalau ndak ado urang bahas waris, lai capek kiamat tu tibo. Nah, dek untuang lai ado Buya ko. Buliah agak panjang juo umua mamak, kan beko. Kalau ndak ado urang mata waris, kan tantu singkek umua mamak lai. Iyo, ya. Ah, ndak ado dapek ngoprei beko lai. Iyo, iyo. Ah. Jadi, ba tibo Buya. Sutan bagarahnyo, Mak. Jadi, kesimpulannyo bahwa hukum waris, hukum-hukum Allah tu bukan pilihan alternatif kedua, second opinion kecek urang kan. Dan awak managakkannyo harus dengan ketaatan, bukan dengan keuntungan atau rugi. Itu tadi perlu awak gari. Jan kareh ati awak managakkan hukum Islam ko atau pambagi waris sacaro agamo awak, karano awak ka baruntuang. Iyo, betul. Lain ndak ado, Buya. Nah, jadi harus karano iko yang Allah tentukan. Dan tadi lah ambo sampaikan, langik jo bumi ko beserta isinyo milik Allah sadonyo. Maka Allah yang berhak mambagi. Di antaranyo, buktinyo, perkara waris ko perkara gadang, Allah sendiri yang langsung mambagi. Ndak dipadian ka manusia. Kanapo? Tadi kezoliman. Takah tadi itu. Daripado diwarisan ko ancak ambo jua sasagi duit, ceknyo kan. Ha, jadi banyak aka akhirnyo. Nyo jua pun 150 jadi kecek 100. Nah, ya itu, Buya. Ha, jadi itu, Oh, nah, itu artinyo, kalau awak ko maninggalkan hukum Allah, akan terjadi kezoliman yang banyak di muko bumi ko. Baalah pertanggungjawaban mamak bisuak di akhirat tu ah. Nan awak nan iduik kini ka dipikian lai. Iyo. Nan lah dulu berlalu, berlalu. Awak tingga mintakan ampunan untuk mereka. Iyo. Nah, nan kini ko jan disandan juo ka mereka, awak ndak ditanyo dek mereka. Allah yang ka menghisab awak nanti. Betul, betul. Itulah sampai kaji Buya tu, ya. Alah, insyaallah. Ya, semoga ota-ota awak ko, ya, bermanfaat untuk awak, jadi amal soleh untuk awak dan yang lain, ya. Ah, Masya Allah. Tapi nan patuik digarisbawahi tadi nan Sutan tangkok, kaji Buya ko, Buya indak mampartentangkan antaro adat jo syariat ko doh. Ah, ndak. Tatapi bagaimano maluruihkan sesuatu nan senjang, kan itu. Batua. Jan beko mamak ambo bacarito ka nan lain, Buya. A lain lo danga he, Buya. Ah, kan iko. Alah, lah nyo pantuak-antuak no di Buya tu adek awak jo syariat. Ah, jan iko lo beko, Buya. Ah, bia beko mamak manarang ka kawan-kawan mak. Ah, itu. Jadi, Buya bukan mampantuak-antuakan ko doh, Mak. Jan beko salah danganyo kecek Buya tadi. Inyo dek dari siko manyampaian, beko tadanga siko, lain lo sampainyo. Batua. Nah, tibo di sudik beko, tibo di Mak Wi lah lain lo, Buya. Ya. Ah, disampai lo kamari beko lah lain lo. Ya. Ah, kan lah samo awak danga kini ko, samo awak sampaian lah, Mak. Ya. Nah, jadi tantang harato warih tadi, Mak, nan paninggalan bapak ambo. Ayo kami tatap ka barembuk jo adiak baradiak ko, kakak baradiak. Ayo tantu dek ado mamak kini lah malunak tu ka Sutan bawo mamak baiyo. Ah, duduak mambagi batua nak, Buya. Kito pacapek sen. Ah, tu ah. Ah, nyo ciek lai, Sutan. Iyo, Buya. Ado lo adab dalam mambagi ko, Sutan, eh. Ah. Yaitu, kalau wak mambagi harato, itu hadir karib karabat awak yang indak dapek pambagian. Secaro syariatnyo indak dapek pambagian tu. Nah, hadir anak yatim atau urang miskin. Kok bukan anjuran tu hadir, kalau urang ka bagi warih hadir, nah, ndak baitu doh, gitu. Tapi sadang awak mambagi itu, ado urang-urang karib karabat awak, ya, atau anak yatim atau urang miskin, agiah mereka saketek untuk malembutkan hatinyo, maubek hatinyo, jan taibo urang bagi-bagi harato, awak manonton sajo. Itulah ado dalam syariat awak. Ado, Buya, dalam surah An-Nisa tu juo. Ya, ayat 8-nyo, ya. Ah, ko bunyinyo ko. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min, ya, wa qulu lahum qaulan ma'rufa. Ko adab. Ni perlu. Jan beko sama ko atau waris mah, ya, nan ndak dapek ah, jan baibo ati, ndak, ndak. Iko begitu indahnyo syariat Allah. Jika pembagian itu dihadiri oleh karib kerabat yang urang-urang nan ndak dapek, takah mamak atau paman, ya, atau sia nan secaro syariatnyo ndak dapek doh. Tapi nyo ado anak yatim ado lo, ya. Kok anak dari dunsanak awak atau sia nan lah labiah dulu dari urang gaek awak tu nyo ndak dapek doh. Anaknyo ado ko. Atau urang miskin hadir. Agiah mereka. Nah, berilah mereka dari harta waris itu, ya, sekedarnya. Oh, iko nan namo tapacak. Tapacak ai istilahnyo ko. Urang mambantai di muko umah awak, ah, tapacak darah agak saketek. Ah, tu. Agiah sekedar yang menurut di masyarakat tu lah cukuik. Hanyo ndak lo, agiah se sibunyo. Ndak. Ya, misalnyo bara kok banyak harato itu diagiah lo lah sapatuiknyo. Iyo. Dan yang manarimo, jan maupek lo bara diagiah tarimo. Iyo, tarimo se lah. Ah, ko panyakik ko. Iyo, kadang lah diagiah kan, ini lai ceknyo. Kalau dunia sakecil diagiah kayaknyo kurang tu deknyo. Alah. Lah, itu adab. Yo, nah, betul. Wa qulu lahum qaulan ma'rufa. Dan katakan kepada mereka ucapan yang baik. Jangan, wak magiah harato, ah, ko ah, jan sato je lah ndak. Ah, tu ndak sopan tu. Ah, mak, pak, ah, atau ananda, ah, ko untuak ananda saketek yo, semoga baguno. Ah, baguno. Ah, baru siso dibagi. Oh, baitu. Oh, berarti diagiah sangenek-sangenek. Ya. Baru dibagi nan jatah untuak awak. Alhamdulillah. Itu ah. Tu makonyo awak kambali ka Al-Quran. Di Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah lengkap. Iyo. Tingga awak lai namuah manggali tu indak. Iyo, batua, Buya. Lanjutlah, Sutan. Iyo. Lah. Jadi, alhamdulillah, Buya. Ko lah sanang bana ati Sutan, Buya. Nan dapek lo, nan kaji nan tarakhir nan Buya sampaian ko, Buya. Manga kalau di Sutan, keuntungan diimbau urang nan sarato banyak-banyak tadi, Buya. Kok di Sutan itu lo tu nyo, buliah nyo bisa lo beko maamalkan, Buya. Cuiko caronyo mambagi warisan. Batua, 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 Sutan. Mak, yo bakarilan, Mak, ah. Tak mao Sutan tadi yo agak naiak spaning agak saketek, Mak, ah. Ah, itu makonyo Sutan tak mao, kan. Ah, tarimo kasih banyak lo, Buya. Samo-samo, samo-samo, Sutan. Jadi, kok dapek, Acok-acok jo lah buka, namonyo ngoprai, Buya, di siko, Buya. Jadi, buliah kaji ko tabantang jo itu, Buya. Siap, insyaallah, Sutan. Kok nan Sutan walaupun jauah dari Padang, kan ndak ka sampai lo lamo siko do, Buya. Sajam 2 jam tembus juo oto balari, ya kan? Insyaallah, insyaallah. Ni kan lai ndak bahas Sutan acok-acok kamari, Buya. Aman, Sutan. Dek Sutan acok kamari dek ngoprai ko ajo, Buya. Ayolah, Buya, makasih banyak, Buya. Sama-sama, sama-sama. Sutan lanjuiklah maabin kopi nan agak saketek ko, Lanjuik, Buya. Lanjuik, Sutan. Jan Sutan bayia lo, bialah kami bayia. Iyo, dek ngoprai ko ndak baa, Buya.